Les amis, j'ai fait ce mini vlog pour vous partager mon week-end riche en découvertes. Alors, allons-y ensemble. J'ai fait déjà 2h30 de route de Montréal pour Québec pour aller séjourner à l'hôtel Hilton à Québec City. Alors, la chambre est avec une très belle vue. Vous-même, les amis, admirez. Je pouvais voir l'étendue de la ville depuis ma chambre. En plus, je n'étais pas seule, nous étions un groupe de filles. Ça, c'était de girl trip. Donc, je fais un petit tour de la salle de bain. Pour moi, c'est important que la salle de bain soit magnifique avec des miroirs. Bien sûr, pour le selfie, vous n'ignorez rien. Donc, c'était le matin. Nous sommes allés prendre un bon petit déjeuner. L'hôtel Hilton, vraiment, ça reste l'hôtel Hilton. Parce que le déjeuner là-bas, c'est pas n'importe quoi. C'est pas n'importe quoi les déjeuners. Ce sont des déjeuners 5 étoiles. Ah oui, 5 étoiles, les amis. J'ai passé un super week-end. C'était à l'occasion de l'anniversaire d'une amie qui m'est très chère, Amanda, bien sûr. Donc les amis, je vous fais découvrir et visiter section ski girl. On était là prête pour aller skier. Ah oui. Et je vous dis pas vraiment l'endroit où nous sommes allés skier parce que c'est vraiment pas donné. Il faut avoir une carte pour accéder à ces places-là. Donc, continuons la visite. Réception pour faire un enregistrement. Après, voilà les filles qui vont profiter de la nature. Nous sommes allés clôturer avec le ski. On allait clôturer. Donc, dans les montagnes, il y a toujours de la neige, même si ça finit dans les villes, comme Montréal. Donc, les amis, c'était vraiment un week-end riche en découvertes, en émotions, en relaxation. J'ai profité pour reposer mon cerveau, qui n'arrête pas de tourner parfois en semaine. Maintenant, un moment de détente entre des musiques karaoké, chantées par des artistes, des interprètes, je vais appeler ça comme ça. Section buffet à volonté. Ah oui, le repas est vraiment délicieux. Tout est frais. Tout est frais, les amis. Donc, je partage avec vous ce mini-vlog de mon week-end à l'hôtel Hilton, passant par Club des Maîtres, pour finir avec un joyeux festival que je n'ai pas pu vous mettre dans ce mini-vlog. Donc les amis, à très bientôt. Je vous laisse regarder tout en images. Journée de relaxation, piscine day pour les filles, entre filles. Bye bye, à bientôt, bonne journée. Bon, à bientôt les amis. Je n'ai plus rien à dire. Je ne sais pas pourquoi je continue de parler. Pourtant, je dois laisser les amis regarder la vidéo. Mais croyez-moi, tout s'est terminé ici. Et après, nous avons pris la route pour Montréal. Bye, à la prochaine. Bisous à vous. Je vous aime. À très bientôt.